كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجا أحسن إيش. То есть еще его ищи ваши дала ха проблеме акси га воша сашим камелдер. Нага أحسن إيسون ردنا إيش أتيز так нех сагиела хат акоин хошту нех зачунсан сум камелда бакуйоти. Так кацун напоминать тештег идега изец амбусу больше номер да эльцу дирдутун изун сабшатса так кацун дин хиехар идег шадег. Так цун гергар наса хилар цун плохое окружение хилара إذا زودر شي بول بس إذا بوش ناخدير دتون ديشتل دعوته نجا أحسن إتون ردنا يشي لحما شي كوياتون ميكشتون دعوته تون يازي كدك كدك